Hello friend, edung aro toma sidu ei video bo ninei. To balok din pore aro mui video upload gorana start gocchong. To ecche mui ei video bo tomare degem hengene tumi toma mobile anit Chakma lega use guriba ba Chakma font oi hengene mobile anit lara sara guriba. To friends, ecche video bo thumbnail o dine to tumi hobor pela je Changma lega ami video bo sigibong. Sigibong bolte just Changma horogodi ami, Changma horokkun ami hingine mobile-ot install guribong ba borebong. Hingine ami enable guribong. To senotte tomar prothome ekko apps download gora poribo Play Store-ottun. To Play Store-ot Google-e ekko dede hi Gboard gurinei ekkan keyboard-ot, te se Changma legagan install guri di, mane borei di. Te tomar se apps-o Play Store-ot jeinei je install gora poribo. Gboard guri ekkan keyboard download guri peba. Gboard gurinei. To iyot tumi dego iyot Gboard prothome ecche, te iyot mui install gocchong. Te install gorana poreyo iyot aro update degar, te mui update gurim. Te update guri gurai mui tomare degem hengene tumi se Changma legagan ei Gboard-o maddhome ligi pariba. Te ekkena update ok. Te iyot ekkena update oi puri, te mui ekkunu open gurim, te se loge tumi open guriba. Te open guri urai ekkunu select input method siyot click guriba, step 2. To Gboard je keyboard-an age siyen choice guriba, choice guri urai ekkunu set permission, permission-an tumi accept guriba goi. Te Gboard jeba, Gboard je jai, te language jeba, te add keyword. UK hi hi iyot agede noi, te siyot Chakma guri search guri seba. Te iyot so tumi Google-o jokke nahi accept gocche, te se poredi aro te ei Gboard-ot Chakma legagan amar dali de. Te iyot Chakma-anot click guriba. Te ekkunu rini so Chakma legagan ecche. Te tumi ei pattiganot select guriba, te done diba. Done dibe dai te tomar Chakma legagan add obo. Add oi ai. Te mone hole aro tumi language add guri pariba. Te ekkunu tumi hingiri ligiba goi. Te aro example mui iyot jang. Te je jai. Te tumi iyot degode noi ekko global-o dokken guri ekko sinno, to tumi siyot click guriba. Te click guri urai tomar Chakma legagan ejebogoi. Te ekkunu mui mo nangan ligim. Obormo ba Suchinge ha Macche Pat Gongodatta. Ekko ole Didacche sa Lechenga Macche Pat Bogoddola Ma. Te ei flag-anot siba, ei sinokkan diba olode Changma. Te olode Bakta Changma. Te tumi iyeni ligi pariba. Te bek Changmagunore mui ekkan oi hoda homme, ama jatto, ama horokkan, ama traditional judi baje ragebar sode oi, ei Changma horokkuno sigo, lara sara goro. Agedi Android-ot no thedo, bana PC-t mane computer-ot thedo, ekko Android-ot ecche, seyo paccho sobo iye loi, software loi ami use guri pei. To ekkunu aro settun bej easy oye, ekkan keyboard-ot dali dine. To senotte mui aja gorong ama Google loyo legagan bojan mane gom lakke biline mone gorong. Te bekkune judi ami lara sara guri de oi, ama jatto 50 bojoro pore bili hi hoibe jar lugei jebakkoi. Te aja gorong ami sittun lugei janattun bajibong. Te ecchette ei video bo iddur song. Juniyo ekkena jador sinde thai de oi, ekkena lara sara guribade ai. Te juniyo lara sara guri no jano, more comment gurinei hoyo je mui Changma lega no janong, hingiri legim, hugun hi no sinong. To mui jiddur parong se bepare video banebar chesta gurim. Juniyo video bo gom lagi thai de oi, like, comment, share goccho, ar sittun bej judi gom lagi thai de oi, mo channel-o ekkena subscribe guri do. Ecchette.